เดี๋ยวหน้าเคมีอ่ะคำนี่มันเป็นอะไรคำเป็นพาสเทนส์เหรอเป็นอะไรเอาจานตัวอันนี้เป็นอันนี้เป็นพาสเทนส์อันนี้พาสเทนส์ right because it is past because we're using the used to ที่เชื่อประโยคหน้าเป็น present tense ปัจจุบันใช่ไหมใช่เป็นเนี่ยที่เชื่อบอกใช่ถามหน่อยเดียว used to past tense used to is past tense มาได้อยู่ไหนล่ะ ไม่ใช่ เดี๋ยวนั่งคนนี้ได้ยกนั่งนี่นี่ไงเธอนั่งนี่อ่ะที่รักทำไมไม่เรียนที่เชื่อจอนอ่ะอยากเปลี่ยนบ้างอ่ะเราอยากเปลี่ยนเขาอยากเปลี่ยนอันนี้เดี๋ยวย้ายไปเพื่อนที่เชื่อจะได้อบอุ่นที่เชื่อจะได้อบอุ่นเนี่ยก็หนาวนะเชื่อสอนสิ้นเดือนตุลาสวัสดีค่ะที่เชื่อจอนสอนเล่นไหนเรื่องไหนก็ได้ไม่ใช่ที่เชื่อสอนครูป่ะครูป่ะเนี่ยเล่น2ป่ะสอนอยู่เหรอไม่เคยมีหนังสือป่ะไม่เราทิชเชอร์เนี่ยไม่ใช่ใช้หนังสือไหนอ่ะ901เล่มหนึ่งคนละบุ๊กเล่มนี้ไม่มีฮะมีอยู่ที่บ้านไม่เป็นไรบ้านยกนั่งDo you want her to sit back there or do you want her to sit up here? The new student. Do you want her to sit here or back there? เนี่ยให้พักอันนี้แล้วก็ผู้หญิงมานี่พาเริ่มมาเราเริ่มที่นั่งนี่เนี่ยI stay here. I sit here. You just say that? Okay. I sit here เดี๋ยวพาเยอะไปยังอันนี้นักเรียนเยอะไปไหนมาคะหายไปเลยน้องมีหนังสือเปล่า No thank you อยู่ที่บ้านใช่ไหมอยู่ที่บ้านไม่เคยมีเพลงไทยไม่มีเอ็กซ์ที่บ้านไม่หมายไอ้ยุบ Okay. เล่นต่อเนี่ยหน้า101 อ๋อตัวเองเรียนไปแล้วเหรอเรื่องนี้เรียนไปถึงไหนแล้วจบเรื่องแล้วก็ดีๆ101ที่ชื่อจอนสอนเหรอสอนอยู่นี่ไง101เนี่ยผูกเอาหัวที่ชื่อจอนสอนจบเรื่องแล้วเหรอไม่เป็นไรอินเตอร์เน็ตติ้งจะสอนว่าอะไรอินเตอร์เน็ตที่จะจอนสอนแล้วอินเตอร์เน็ตSo, for the new students, for this lesson we came upon a new word, interesting. If you can find a person interesting. So, if I find you interesting, I may ask you questions to know more about you. If I find a program on whales interesting, I may go look up more about whales. Interesting. So, if you see an advertisement for a movie that looks interesting, you want to know more, so you go see the movie. If you see a commercial on television for a product that looks interesting, you may buy the product. Interesting. Okay? นั่งขนาดไม่ใช่จอนครับนั่งขนาดไหมคะได้ Root word, interest. Okay? I think I has two meanings. Teacher, excuse me. I think that the mice cannot that. พวกกันยัง No I will move there. Okay. No problem นั่งไม่ขนาดหรอกค่ะI think we cannot the comfortable. Yes. จะลงเนี่ยเราชอบตรงนี้ช่วยขยับเดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่าหลวงพี่นั่งไม่ถนัดมากกว่าที่มีหนังสือมาจริงช่วยนั่งไม่ถนัดท่านนั่งเย็นกว่าเธอมานั่งสิน้องผมต่อยนิดนะ
ว่าจะคุณจะได้รีบบอก What's the generator? หมอนทีเลยว่า Comfy Bible. คือว่าไม่มีพระมาเรียนกับโยม2 คนไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้ว มาติดงานไม่ติดงานก็มาที่ชื่อของ เมื่ออาทิตย์แล้ว So, interest can be either a verb, โยม2 คนค่ะ like interested and interesting. It can also be a noun. And in the case of a noun, we're talking about money. Okay? So, if you want to take a loan out and get a motorbike, and say it costs 10,000 baht, and you're paying your interest at 6%, you will end up paying 10,600 baht. Okay? So when you take out a loan, they will charge you an interest. So you will pay back money. Now, the interest on a credit card, 25%. So if you ever get a credit card, the interest on a credit card is a lot higher than the interest you'd pay if you were getting like a motorbike. Now, when you put your money in the bank, you are lending the bank the use of your money. Okay? Because you are lending it to them. เล่นดิงหรือว่าอะไร They pay you an interest. So if you gave your bank แล้วนี่อะไร 6% 25% นี่ 1,000 baht, อ๋อดอกเหรอ you put it in your savings account. ไอ้นี่โลไปว่าดอกเหรอ If they pay you an interest of 1%, แปลว่าดอกไม่ใช่อะไร interest you will get back อ๋อเรียกไว้หรออ๋อ 1,010 baht. นี่แปลว่าเช่า Yes, okay. So interest กำไรไหม as a verb กำไรก็ means want to know more. Interest as a noun is money. Okay, so a bank will pay you interest on your savings account. ยืม1,000จ่าย1,600นะ Okay. ดอกเบี้ยบ้าง And how does the bank make money? The difference between this มอมันนี่ and this. So the difference between 6% and 1% is 5%. That's how the bank makes its money. They pay you a low interest for your money, and then they charge you a higher interest to give it back to you. ดอกกู้แพงกว่าดอกฝาก และให้1% อยู่ So, interest, verb and noun both. อ๋อ Okay. So, let's go to page 98. 108 แจ็คนั่นเกี่ยว งานที่เอกเหรอ98 แจ็คมาร์ติน เนี่ยเท่าไหร่ กู้น้ำเสียงI explain her about อยากได้ยังไง the day ไม่ คนตัวนึงเนี่ย Okay, you want to start with my name is Jack Martin? My name is Jack Martin. I work in an office near here. I work from about 9 o'clock in the morning until 6 o'clock at day. Actually, I only work 5 days a week. Friday a week.
I don't go to work on Saturday or Sunday. Good. Usually I have breakfast and dinner at home. I have lunch in a restaurant near my office. In the evening, I sometimes listen to the radio or watch television. Good. I never go to the cinema. Occasionally, I go to a party at somebody's house. Everything I go to bed early and go to sleep immediately. I usually sleep soundly all night. Okay. Last year I answered to go get to work at 8 o'clock every day. I answered to set the alarm 11 o'clock for 6 in the morning. At 6 o'clock I asked to get up immediately and get decent quickly. Good. I used to have breakfast at 6:30 every morning. For breakfast, I used to have porridge, toast, and coffee. Then I used to leave the house at about 7:45. Good. I used to go to the office at 8 o'clock. I start working immediately. Immediately. Every day I used to work until 7 or 8 o'clock in the evening. Okay. Sometimes I don't get home it is nearly 8:30 at night. I used to have dinner quite less than was There wasn't time to listen to the radio or watch television last year. Okay. So, what is Jack's last name? Last name is Martin. Martin. Good. And where does he work? Work in the office near. Yes. Office near here. Near ใกล้ๆนี่เองใกล้บ้าน แถวๆนี้ ที่มันใกล้ๆบ้าน Okay. What hours did Jack work last year? So what time did he start work last year? เริ่มงานกี่โมงเริ่มงานเหรอ9 o'clock about 9 o'clock in the morning Okay. Until 6 o'clock. Good. 6 o'clock 8 Last year get last year okay บ้านอ่านต้องกลับบ้านอ่านเย้ลิ้นไก่นี่ Okay. So, oops, got that backwards. Ah, you got the right answer. Got the wrong answer on the board. เชื่อถามไปต่อไม่ถามนะ Okay. This year. this year This year he works from 9 to 6. last year he start work 8:30 actually I only work 5 days a week So last year I Ah, used to get to work at 8 o'clock. and start work immediately. And what time did he end work? 6 o'clock 7 to or 8 o'clock in evening. Okay. ถามว่าอะไรถามว่าอะไร 7 or 8 o'clock. last year Last year, มี last year last year So, how many hours in a day does Jack work this year? 5 days This year If he gets to work at 9 and he leaves work 9 at hours. 6, 9 hours. good.
the maximum time he worked last year? Yes, 12:30. 12:30 Good. ทำงานกี่ชั่วโมงเนี่ย Well, มีนี่สมอง เอาเลย 9 เหลือ52 ชั่วโมง So, does Jack work 7 days a week? no, he work a 5 day a week. Good. Okay, so what days does he not work? Sunday, Saturday, Saturday, Sunday. or Sunday. Oh, good. Saturday or Sunday he don't go to work at home Okay. Does Jack have breakfast at home each day? Yes, at home yes he have breakfast at home and dinner at home. yes Okay. Where does he have lunch? He in a in the restaurant restroom. near my office เห็นยังตัวเองเห็นยังกันไหมกินที่ไหน Okay. What does Jack do in the evenings this year? in the evening I sometimes listen to Radio. Yes. Radio. or watch television Television. Watch television. Watch television. What did Jack do in the evenings last year? last year Last sister. He wasn't time to listen to radio or watching television. Good. The last sentence says there wasn't time to listen to the radio or watch television. So we don't know what he did do, but we do know what he didn't do. So, what did he do? We don't know. What he didn't do พี่เชื่อบอกว่าไม่รู้แต่ว่าอะไร is พี่เชื่อบอกว่าปีที่แล้วทำอะไรตอนเย็น watch TV or listen to the radio. กลางคืนท่านตอบหรือไม่ได้ตอบ Okay? Didn't or Didn't do. you didn't do you didn't do radio ไม่รู้นะ ไม่ได้ทำ อะไรหลับแล้ว ก็ไม่ได้ทำในปีที่แล้วเรียนที่เย Okay, อะ so, ได้อยู่ฝั่งเดียว does Jack ever go to a party? Party. ปาร์ตี้ Party. มีปาร์ตี้ At somebody's house. Okay, so the answer is yes. He does go to a party. OCCASIONALY. Occasionally. Okay, son. Yes. okay sure So the answer to the question of how often does Jack go to the party? yes occasionally Occasionally. occasionally Okay. อะไรนะ So question 9 was, does Jack ever go to a party? นี่ Yes. ไง How yes often? somebody else now Occasionally. นี่ไงเดี๋ยวbà cái gì kể bà So does Jack ever go to the movies? No, he no never go. you never go to the new He cinema movie เหมือนกันใช่ไหม movie Yes. cinema Cinema นี่ไง and never movies. never go to the cinema Okay. Let's see, we already asked the question 10. Does Jack get to work earlier than he did last year? This year, he gets to work at 9. Last year, he got to work at 8. This year, does he get to work earlier than last year? 8 o'clock หรือเปล่าที่เชื่อ The answer is no. last year 9 no. Right. The answer is no. This year, this year this year กี่โมง this year 9 Jack this year this year goes to work later later สาย ไปทำงานสาย this year yeah than last year. last year. this year สายคนนี้ที่ ก็อ่านเป็น last year. คนนี้แล้วเหรอเรียน last year ก็ this year นาย ปี9 โมงนะ เออ แล้วปีที่แล้ว8 โมง 8 โมงอ๋อ
ปีนี้ก็ต้อง นี่ไงเนี่ยปีได้แบบปีนี้ต้องถูกต้อง So, does Jack get to work earlier than he did last year? No. This year, Jack goes to work later than last year. Okay, so we already answered 11. How many hours a day did Jack work last year? ดูหนังฝรั่งดูหนังฝรั่งจะได้สำเนียงยังแต่ละคนไม่เหมือนกัน So, does Jack have a big breakfast or a light breakfast? Does Jack have a big breakfast or a light breakfast? ไลท์เบรกฟาสต์ด้วย For like breakfast. For like breakfast. It's breakfast. โพไลท์บิ๊กเหรอบิ๊กเบรกฟาสต์โพไลท์ Dinner. ทอสแอนด์คอฟฟี่ Okay. Small Any breakfast. Small breakfast. ตรงไหนว่าสมอง I think. You think it's a small breakfast? Okay. Yes. ตรงไหนหาไม่เจอนะ This is ไปถามอาจารย์จอย ตรงไหนอ่ะเจอแต่โพไลท์อ่ะไม่ใช่เหรอ ก็ข้าวต้มนะ โพไลท์เป็นหนักหรือเบาอ่ะ เบาในข้าวต้ม อ๋อเบาเหรอตายหรอหนัก ข้าวต้มโทส อ๋อ โทสนี่เลย โพไลท์ Okay. So if we wanted to take Oh, this fine. light breakfast of porridge, toast, and coffee and make it a big breakfast, อ๋อไลท์ what could we อ๋อ add? ไม่เบาบิ๊กบิ๊ก station ไฟ Porridge. porridge Porridge. porridge porridge Porridge. porridge อะไรไม่ใช่อ่ะ porridge porridge Porridge. ข้าวต้ม porridge Hot cereal. Yes. Porridge is a hot cereal. So แปลว่าอะไรสิ รัสเซียก็อาหารก็ซีเรียลไปทั่วไอ้พวกของอาหารที่ทำซีเรียลก็ต้ม the boy rice teacher the in the boy and girl boy rice yes. เด็กๆเด็กๆ So porridge. ชื่อเดนไม่ใช่ boy ต้ม อ๋อบอลต้มอ๋อ boy rice Porridge can be made of wheat, บิ๊กเลยบิ๊กเลย rice, บิ๊กเดี๋ยวอะไร corn, ไอ้พวกไอ้ข้าวสาลี oatmeal, เนี่ยไรกับข้าวนะคอนข้าวโพ ลู ด กโจ้ด้วยที่เชื่อ ไม่มีลูกเดิน ลูกโจ้ ลูกเดินไม่ได้ถือเป็น ข้าวต้ม ขนมจีน อ่อน อ๋ออ๋อเนี่ยอาหารออก okay. ข้าว So porridge is made out of ซีเรียล what we call cereals ซีเรียล or grains. แต่ว่าอะไรซีเรียล ซี เก เรีย น ลก็ไอ้ที่ So it's hot. ไอ้พวกซีเรียลจะไม่ใช่ข้าว อ๋อ สาร Porridge is supposed to be hot. เข้า Okay. ซีเรีย So ล ฮอตเรดเกนนี่อะไรเกรนเหมือนกันใช่ไหมเกรน ประเภทเดียวกัน พวกนี้ใส่น้ำกรีนวันใช่ไหม so ทานจะพืช we know wheat porridge as cream of กรี wheat. นวันไง ออฟ ลุย Coffee tea. ที่เป็นช้อนช้อน ครีม ครีมไว้ กรีนออฟรัน Okay. กรีนออฟ We have a rice porridge, just like you might eat a rice porridge for breakfast. Ours is called cream of rice. ถ้าเขียนว่าอะไร O O A T เนี่ย Corn โคน ไม่ใช่โคนข้าง อ นี่ ดีตเชื่อมันจะเขียนในแนวซี่ นี่อะไรกิวคอน Okay, corn can come out as grits or polenta. โอเล Polenta. เตอร์ Polenta. โอเลเตอร์ Polenta is a corn porridge. Porridge. at the bottom right corn at the bottom teacher the corn at Polenta. the can corn Oh no, no. the soup Let's see, we got it in here. ตอนจะเล่นกินไม่ออกเหมือนที่เจอสอนเล่นกินแล้วไม่ออก เวลาพูดจะได้พูดถูก อาหารฝรั่งเวลาไปร้านอาหารฝรั่ง 66 ไม่ต้องไป 66 ฮะ ไปถึงหาซื้อเอามาใช้แค่ตรงนี้คำว่าซีเรียลอยู่บน ไม่เข้าใจ เขาเรียกว่าซีเรียล ที่เชื่อให้ดีที่เชื่อให้เรื่องนี้ดีนะเขาให้นะให้ให้เรื่อง300นะเรามีโยมคนเดียวในห้องเชื่อให้เดี๋ยวพวกเธอก็ได้เลยในห้องพระเลยโยมคนเดียวเลยได้ วันนั้นมาวันเดียวเลยได้ อะไรวันแรกที่เชื่อสอนเนี่ยนี่ได้ถึง300 Okay, so on page 80, เอ็กซ์ 80อะไร 80
81สวยนะ Not เดี๋ยว that นี้มีตัวเดียวนี้ก็ได้ Okay, so on page 80, เจออย่าง81 number 9 is porridge. เจอเนี่ยนับก็นาย So number 9 is นายเนี่ย hot cereal. ซีเรียล ถูกอ่ะ เรียกว่าอะไร เรากินอยู่แต่เราไม่รู้เขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าอะไรเขียนได้ไหม หรืออะไร forward ฮะ wheat rice corn and Rice, corn, wheat, and oats. ข้าวโอ๊ตนี่ OAT จะเทนม O-A-T-S, oats. เคี้ยวๆแล้วก็ ข้าวโพ ร้อน ดอะไรหลายๆอย่าง ทำอย่างอื่นร้อน อ๋อนี่เขาเรียกคอสซีเรียลนะอันนี้พืช นี่นะแกงเค้ก